Ministériu Interiór liuhusi Diresaun Nasionál Prevensaun Konflitu Komunitáriu hala'o primeira enkontru ho membru Rede Nasionál Mediasaun no atualiza progresu servisu, hodi kontinua hametin kooperasaun servisu entre membru mediasaun ho liña ministeriál sira, sesta ne'e iha Novo Turismo, Dili. Diretora DNPKK, Lídia Carvalho, informa, durante ne'e ekipa mediadór sira husi DNPKK identifika konflitu ne'ebé ho númeru aas mak problema rai no konfrontasaun entre juventude sira. Durante ne'e, kada instituisaun, liuliu ami DNPKK, liuhusi ami-nia mediadór sira, ne'ebé maka sira-nia servisu atu identifika konflitus ka problemas ne'ebé mak akontese iha komunidade, i depois sira halo aprosimasaun, i depois fasilita diálogu, mediasaun entre parte sira ne'ebé mak envolve konflitu, atu nune'e bele ajuda sira oinsá maka bele solusiona sira-nia problema ho dalan dame i la'ós ho dalan violénsia. 12 munisípius, RAEOA no Ataúro, sin, iha problemas, iha sinais konflitus ne'ebé mak sira identifika. Problema rai, i depois konfrontasaun entre juventude. Ida-ne'e aas maka'as loos. Depois, iha mós violénsia doméstika, mak sira-ne'e. Mas atu aas liu maka ne'e, rua ne'e, problema rai i konfrontasaun entre juventude. Lídia Carvalho hateten, Diresaun Nasionál Prevensaun Konflitu Komunitáriu iha ona polítika atu kontinua kapasita ekipa mediadór sira, nune'e bele halo aprosimasaun ba problema ne'ebé mak akontese. Polítika DNPKK ne'e iha kontinua ami hala'o nia servisu iha parte prevensaun no rezolusaun konflitus, kontinua kapasita ami-nia focal point mediadór sira, para sira atu bele hala'o di'ak liután sira-nia knaar nu'udar mediadór, nu'udar focal point, para atu bele identifika problemas, konflitus ne'ebé mak akontese iha komunidade, i mós sira iha kapasidade, abilidade atu fasilita diálogu, mediasaun, atu halo aprosimasaun ba parte sira ne'ebé liuliu ita-nia komunidade ne'ebé maka enfrenta problema. Tanba ita atu dehan katak ita moris iha fatin ida, ita hakarak oinsá maka iha ita-nia ambiente, bele iha komunidade, bele iha aldeia, bele suku, oinsá maka bele iha ambiente ida ke pás, dame, seguransa, atu nune'e ema hotu-hotu bele konsentra ba kontribuisaun sira-nian ba dezenvolvimentu. Enkuantu enkontru ne'e hetan partisipa husi reprezentante liñas ministeriais, sosiedade sivíl, no mós hetan apoiu másimu husi parseiru dezenvolvimentu UN Women.